Beliau adalah Habib Soleh bin Muhsin bin Ahmad Al-Hamid, yang lebih akrab dengan sebutan Habib Soleh Tanggul Jember. Beliau lahir di Korbah Bakarman, Wadi Emit, sebuah desa di Hadramaut, pada tahun 1313 Hijriah. Ayah beliau, Al-Habib Muhsin bin Ahmad Al-Hamid, terkenal dengan sebutan Al-Bakri Al-Hamid, seorang yang soleh dan ulama yang sangat dicintai dan dihormati masyarakat manapun beliau berada. Ibundanya adalah seorang wanita solehah bernama Aisyah, dari keluarga Al-Abutba Umar dari Masyayikh Al-Amudi. Habib Soleh mulai mempelajari Al-Quran dari seorang guru yang bernama Syekh Said Bamudij, yang dikenal sebagai seorang yang soleh yang tiada henti-hentinya berzikir kepada Allah. Sedangkan ilmu fikih dan tasawuf beliau pelajari dari ayah beliau sendiri, Al-Habib Muhsin bin Ahmad Al-Hamid. Pada usia 26 tahun, bertepatan pada ke-6 tahun 1921 Masehi, Al-Habib Soleh meninggalkan Hadramaut dan hijrah menuju Indonesia. Beliau ditemani oleh Syekh Fadli Soleh Salim bin Ahmad Al-Ashkari. Sesampainya di Indonesia, beliau singgah beberapa hari di Jakarta. Mendengar kedatangan Al-Habib Soleh, sepupu beliau Al-Habib Muhsin bin Abdullah Al-Hamid meminta Al-Habib Soleh untuk singgah di kediamannya di kota Lumajang. Lalu Al-Habib Soleh pun tinggal sementara di Lumajang. Setelah menetap beberapa waktu, kemudian beliau pindah ke Tanggul Jember. Dan akhirnya beliau menetap di Tanggul, hingga akhir hayat beliau. Suatu ketika, datanglah Hilam Rabbaniyah kepada beliau untuk melakukan uzlah menyepi dan bertapa, untuk mengasingkan diri dari gemerlap duniawi dan godaannya, menghadap dan bertawajuh kepada kebesaran Sang Pencipta. Dalam khalwatnya, beliau senantiasa mengisi waktu-waktunya dengan membaca Al-Quran, bersalawat dan berzikir mengagungkan asma Allah. Dan hal itu berlangsung selama lebih dari 3 tahun. Dalam khalwatnya itu, sebagaimana diceritakan oleh sahabat terdekat Habib Soleh semasa hidupnya dalam karangan yang ditulis oleh Habib Muhammad bin Hud As-Segaf. Habib Soleh menceritakan, "Wahai anakku, ketika dalam khalwat aku merasakan ketenangan batin, di mana aku banyak membaca Al-Quran dan kitab Dalailul Khairat yang berisi solawat dan salam kepada Sayyidi Sadat Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku bertemu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang memancarkan sinar dari wajahnya yang mulia. Pada suatu saat dalam khalwatnya, sang guru besarnya, orang yang juga memiliki karamah, Al-Imam Al-Qutub Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf, bagaikan kilat yang bersinar terang datang kepadanya. Sebuah pertanda, Habib Soleh Al-Hamid telah dipandang mampu mengemban amanah dan dipercaya menyandang khilafah kenabian serta untuk menebarkan kemanfaatan kepada umat manusia. Selanjutnya Al-Habib Abu Bakar mengajak beliau keluar dari khalwatnya, lalu memerintahkan Al-Habib Soleh untuk datang ke kediamannya di kota Gresik. Sesampainya di rumah Al-Habib Abu Bakar, Al-Habib Soleh diminta untuk mandi di Jabiah kolam mandi khusus di kediaman Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Gresik. Setelah itu, sang guru memberinya mandat dan ijazah dengan memakaikan jubah imamah dan sorban hijau kepadanya dan mengatakan, "Ya Habib Soleh, datang kepadaku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan mengutusku untuk menyerahkan sorban hijau ini. Ini adalah pertanda kewalian kutub atasku jatuh ke pundakmu," kata Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf. Habib Soleh saat itu merasa dirinya kecil dan belum pantas, maka beliau bertanya, "Pantaskah saya menerima anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sedemikian besar ini? Mampukah saya mengembannya?" Dalam khalwatnya, beliau tidak pernah keluar dari kamarnya, dan minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saat itu rumahnya masih sangat sederhana, terbuat dari bilik bambu. Padahal sudah banyak habib, saudara, orang-orang kaya, datang kepadanya untuk membongkar rumahnya, tapi beliau tidak pernah mau. Alasannya, "Jangan dibetulkan, jangan diapa-apakan. Biarkan saja, saya takut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak datang lagi ke tempat ini. Saya setiap hari berjamaah salat 5 waktu dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di rumah ini. Jangan dibongkar rumah ini." Khalwatnya itu berlangsung selama kurang lebih 7 tahun, hingga suatu saat beliau mendapat isyarat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam agar menziarahinya di Madinah. Ketika beliau mengutarakan maksud dan tujuannya akan berangkat ke Baitullah di Makkah dan Madinah, banyak orang yang mau ikut. Akhirnya, berangkatlah beliau ke Makkah. Saat itulah, Habib Muhammad bin Husain Al-Hamid, pasar minggu merenovasi rumahnya. Ketika beliau pulang, tidak menunjukkan kemarahan.
Saat ditanya oleh banyak orang, Habib Soleh dengan tersenyum menjawab, sebelum rumah ini dibangun, saya telah diberitahu oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, biarkan rumah itu dibangun. Sebuah pertanda, Habib Soleh Al-Hamid telah dipandang mampu mengemban amanah Nabi serta menebarkan kemanfaatan kepada umat manusia. Wallahu a'lam bishawab.